لله. الحمد لله الواحد الأحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبي المبعوث وعلى آله وصحبه ذوي العلوم واعتماد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى: ولا يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج إلى طالب العلم كان كالمجاهد، وإذا مات مات شهيدا، وإذا عاد عاد بأجرا عظيما والغنيمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهل رأس الخبيثة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ترك التعلم من كبائر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهل جزوع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا رأس كل خطيئة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم ولغيره هكذا في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره وسعى لأرملة كالمجاهدين في سبيل الله. وقال علي بن طالب: ما نزل البلاء إلا بذنب، ولا رفع البلاء إلا بتوبة. وقال الحكماء: لا لصاحب العلم مقتول. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyang ateueh balée, nyang ateueh balée bék ramé-ramé that neupeugah haba. Jadi meunyoe neupeugah haba ramé-ramé, adak ubeuet rayeuk keudroe jih. Jadi peugah haba sidroe-droe. Meunyoe ramé-ramé peugah nyoe hana tateuho deungoe. Ilôn pih lagée haba nyan. Meunyoe tameutiga-tiga peugah, teutap meunang lôn. Ilôn na miek nyoe pat. Raya lôn meusu lôn, raya lôn meusu droen, brat neugah droen, kugah lôn teubiet-biet lam buyueng na. Nyang keuneuk buet talu droen si. Dan watée geutanyoe malam nyoe hana treb mah. Meu'ah beurayeuk bak ureuëng syik-ureuëng syik lôn, bak mandum para santriwan dan santriwati dan gurée-gurée. nyang na di sinoe, lôn insya Allah bisa bertahan meunyoe neuizin lé Allah ngon ureuëng droeneuh 'et jeuem poh 11. Jeuem poh 11 lôn lakée izin, mungkin lôn treun inoe nyang na umu geubri lé Allah. Doa bak ureuëng droeneuh, kon lôn woe Jeunieb, meunyoe woe Jeunieb adak teungoh beungoh pih trok. Barangkajan jeuet tawoe. Tetapi karena na lôn meujanji dengan rekan, sahabat, keluarga lah bisa dikatakan, ka jeuet keu saudara di Medan. Lôn singoh beungoh, lôn meusuboh, insya Allah, meunyoe neubri izin lé Allah, suboh keudeh u Medan. Paleng kureueng teulat that trok teuh 'et poh 7. Jadi poh 11 payah lôn beurangkat. Man pakon meunan Nadia, nyan keuh nyan geutanyoe manusia. Lôn meujanji deungon ureuëng nyan ka treb, lheueh lôn meujanji tuwoe lôn peugah bak Teungku Hasbi, i ureuëng nyan geumat, i lôn lôn peugah tuwoe. 4 buleuen nyang ka u likot leubeh kureueng. Beuklam neupeuingat. Abiya neuhat neubeurangkat. Ho jak. Hai acara tanyoe singoh beungoh, beungoh Seunin acara i Medan. Poh 7 lagée neupeugah uroe nyan. Jeuem-jeuem ka meuduek bak ureuëng nyan. Ilôn uroe pih hana lôn teupeue lé. Maka mungkin lé ureuëng nyan pih na jamé neuh, na undangan neuh. Hana mungkin tapeukeucewa gob, karena na amanah lé gurée-gurée bak lôn, lé gurée-gurée tuha, dan meunyoe jeuet lôn amanah bak ureuëng droeneuh, karena dalam dunia nyoe, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Meunan peusan dari Allah nyang na dalam Al-Qur'an. Peusan nyang seuring that neusampaikan bak lôn, hai aneuk meutuwah, lôn peusan bak droe keuh, lôn peuingat bak droe keuh, bék roh kah ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad. Bék roh gata ureuëng peususah umat Nabi Muhammad. Bék roh gata ureuëng nyang peubeuban umat Nabi Muhammad. Karena meunyoe seumpat roh geutanyoe ureuëng peususah wéh-wéh até, kon tapeupake, hana tapeupake umat Nabi Muhammad. Tapi ngon sikap cara geutanyoe tamudeb dalam dunia nyoe, na ureuëng nyang hana aman peurasaan gara-gara geutanyoe. Tapi nyoe ureuëng normal-normal beuh. Makna ureuëng normal meunoe, kon jak jaga peurasaan cewek nyan. Bék salah kaya tafsir. Jaga até ureuëng meuiman, jaga peurasaan umat Nabi Muhammad. Jangan sampai dia terbebani dengan perkataan, perbuatan, dan kelakuan geutanyoe. Man pakon meunan? Meunoe peugah, hai lôn, lôn tanyong cit. Étna ukuran bék meubeuban, bék tapeukeucewa. Leubeh gét keucewa geutanyoe daripada keucewa ureuëng laén. Leubeh gét teupéh peurasaan geutanyoe daripada beurmasalah jiwa ureuëng laén. Man na geupeugah lé Nabi meunan? Na. Kiban neupeugah lé Nabi, hai tanyoe malam nyoe tapeugét maulid Nabi, berarti tanyoe malam nyoe taneuk peugah keulai nyang pernah neupeugah lé Nabi. Meunyoe tanyoe tameunabi deungon Nabi Muhammad lagée nyang neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, nyan ata nyang pasti. Ureuëng nyang beutôi geumeuiman deungon Nabi Muhammad, nyang geupeugah droe umat Nabi Muhammad, pat nyang na beuet han geujeuet péng. Meunyoe nyoe droe umat Nabi Muhammad na beuet. Meunyoe hana tajak beuet bagi droe neupeugah umat Nabi Muhammad, tapi Nabi han geubeutôi. Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan ke dunia untuk mengajari manusia tentang ketauhidan, tentang akhlak, tentang perilaku. Aku diperintahkan oleh Allah hadir dalam dunia. Allah mengangkat aku menjadi orang yang menyampaikan risalah. Tugasku adalah membenarkan syariat Allah, artinya basyira wa nadhira. Nyang beutôi bak beutôi, nyang salah bak salah. Nabi neupeugah, "Al-muslimu," nyoe neutimang-timang, soe ureuëng Islam nyang beutôi. Tanyoe tapeugah droe teuh ureuëng Islam, mantong saboh rumoh di Islam, hana soe jak dawa pih. Peugah ju. Na hak untuk peugah. Tapi nyang beutôi nyang neupeugah lé Nabi, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal izai bil lisani wa bil fi'li." Al-muslim man salama ikhwanuhu alal izai bil lisani wa bil fi'li. Itulah orang Islam. Peue makna? Ureuëng Islam, meunyoe Islam geuhnyan ka beutôi, dan han beutôi Islam nyan hana daya beuet. Artinya, han tateuoh pahami, han jeuet di tanyoe teuntang Islam. Nabi neupeugah, orang Islam yang benar adalah orang yang menjaga saudaranya yang muslim. Tajaga jiran, tajaga insan, sesama ureuëng Islam, kita tidak diizinkan saling menyakiti antar sesama, baik dengan perkataan ataupun dengan perbuatan. Dubna lagak Islam nyang neumé lé Nabi. Walaupun banyak manusia mencaci maki tentang Islam, mereka mengatakan Islam agama yang radikal. Mereka mengatakan Islam ini adalah agama yang menanamkan kebencian kepada orang lain yang tak sepaham dengan dirinya. Mereka memojok orang Islam dengan kata-kata teroris. Artinya, orang-orang yang selalu mengganggu ketenangan, kebebasan bagi orang lain. Mereka menuduh kita umat Muhammad, kita orang Islam adalah orang yang tidak mau bermusyawarah. Salah besar. Itu perkataan konyol. Nyan haba ureuëng kafé. Iyue pike haba nyan bak ureuëng munafék. Keuneulheueh buet icok lé awak munafék, iteubietlah dengan aliran macam-macam. Artinya aliran dunia, ada sekuler, ada liberal, dan lain sebagainya. Walaupun mereka mengatakan dirinya muslim, tapi mereka tak segan-segan memojok Islam. Walaupun ipeugah droe ureuëng Islam, walaupun jih peuleumah droe na seumayang. Tetapi, peue tetapi, meunyoe geutanyoe han ék tameuaté lagée nyang neupeugah lé Allah, lagée nyang neuyue lé Nabi, leubeh-leubeh buet geutanyoe teupéh peurasaan ureuëng laén. Muhammad Rasulillah nyang taperingati keulahirannya lé geutanyoe bak malam nyoe. Artinya, kita ingin melihat kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab lahirnya Nabi Muhammad. Sebenarnya, rasul-rasul teungku jai that ka geukirém lé Allah. Tanyoe na teuya beuet tapeugah haba malam nyoe di ateueh lampôh agama, artinya dalam dayah tapeugah haba malam nyoe. 312 droe rasul ka lheueh final neuutus lé Allah. Ka trok bak Nabi Isa. Peunutôp Nabi Muhammad, pendapat yang kuat, 313 droe rasul. Peunutôp yang ke-13 itu adalah Muhammad. Adakah belum cukup dengan rasul-rasul yang telah lalu? Rasul dubnan, nabi leubeh le lom, sikati 204.000. Artinya 124 ribée droe. 124 ribée droe nabi nyang ka lheueh neupeumeuri nama-nama ureuëng nyan dalam dunia nyoe lé Allah. Han sép neuutus Rasulullah sidroe, Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad na misi nyang neuyue lé Allah. Na program na Rasulullah, nyang program nyan ata neujok lé Allah. Na tugaih di Rasulullah, nyang tugaih nyan neujok lé Allah. melalui malaikat Jibrail. Dan lé geutanyoe selaku nyang peugah droe umat Nabi Muhammad, sampai dengan kapan pun kita tidak bisa hadir. Hati kita tidak akan bisa merasakan apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Tanyoe hana pernah weueh teuh, watée tadeungoe na ureuëng peugah Nabi geuklik sabe keu geutanyoe, tatanyong geutanyoe, pakon geuklik mah? Nabi susah keu geutanyoe umat, peue ka peususah droe geuh Rasulullah keu geutanyoe? Kan hana peue-peue meuseudeh keudi. Artinya kita tidak bisa merasakan. Kenapa? Karena kita sangat jarang bersalawat kepada Baginda Muhammad. Meunyoe peureulée lé geutanyoe ngat meuikat até tanyoe deungon Rasulullah, geuyue peuleueh seulaweuet. Ngat meuikat até tanyoe, ngat sabe-sabe taingat keu Allah, geuyue peuleueh istighfar. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, perbanyakkan istighfar. Kalau kamu ingin dekat dengan Rasulullah, perbanyakkan salawat. Kalau kamu ingin lebih mengenal apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah, tak ada jalan keluar, tak ada jalan lain kecuali engkau mengikuti apa yang telah ada dalam Al-Quran. Nabi neupeugah, ureuëng Islam nyang beutôi han geupeususah gob. Meunyoe tanyoe mantong tapeususah gob, meunyoe tanyoe mantong tapeusakét até gob, watée tacok keusimpulan lé geutanyoe meuilanya gob, watée tapeubuet-buet lé geutanyoe meuganggu gob, watée tameututoe lé geutanyoe, sabe-sabe teupéh até gob. Artinya kita selalu menyakiti. Bukan dalam hal kita membicarakan kebenaran. Man tapeugah agama na ureuëng teupéh, kon ureuëng nyang teupéh nyan, Iblih nyang hidup bak ureuëng. Nyan salah-salah andreue. Nah, dan na aturan droe tilok untuk menyampaikannya, na aturan ud'u ila sabilillah. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Na aturan. Artinya na tahap-tahap untuk dibicarakan. Neupeugah bak lôn, bék roh droe keuh ureuëng peususah umat Nabi Muhammad. Bék roh droe keuh ureuëng nyang peukeucewa umat Nabi Muhammad. Geupeuleumah lah contoh saboh. Nyoe meunoe contoh. Nah, keujih payah tajaga tanyoe. Ha, payah tajaga tanyoe. Bék sampai meukumat teuh uroe kiamat. Bak saboh uroe meuseue, bak saboh uroe meuseue. Nyoe contoh. Tanyoe teungoh taduek-duek bak simpang, adakala teungoh taduek bak keudè kupi. Meunan cerita kira-kira. Tiba-tiba trok ureuëng sidroe itamong bak keudè kupi, nyang ureuëng nyan ngon geutanyoe, hai rekan geutanyoe. Biasa tanyoe tameuduek-duek ngon jih. Cuman nyang jadi persoalan, paih ureuëng nyan trok bak keudè geubri saleuem keu geutanyoe. "Assalamualaikum," geukheun. Karena geutanyoe teungoh asyik berbicara, geutanyoe teungoh lalée takalon api, lé geutanyoe teungoh putra lé taseumiké, han deuh tadeungoe saleuem gobnyan. Ataupun gobnyan geulewat rot keu geutanyoe, hana rôh tangieng gobnyan lewat. Karena terkadang-kadang di saat hati itu jauh dengan mata, maka mata ini akan buta, tak bisa melihat mana dan apa yang terlewatkan di hadapannya. Nyan sama lagée ureuëng beuke. Nyan ureuëng beuke. Na ureuëng beuke geumeusak. Na taneuk ureuëng ni. Silak-silak ija krong tapi geumeusak. Hai. Ha, ka geugrôp-grôp, ka geureugam beusoh, tapi teupeugah haba kan. Hai. Nah, meunan. Kiban di bubé raya geukuk geuh. Hana payah pakai mi. Bubé raya geumeusu. Nyan ureuëng nyang geumeusu lé gobnyan, nyang geudhôt lé gobnyan ikeue. Geubeudôh ureuëng nyan geudhôt, geudhôt ureuëng nyoe, ikeue geuh cit. Geumeutunyok-tunyok lam mata, inoe geumeudawa bak simpang lhée mangat tadeungoe. Peue ureuëng nyoe hana geuteupeue, hana deuh geu-eu nyang geupeugah haba nyoe ikeue geuh. Dan lé ureuëng sidroe treuk pun hana geuteupeue nyang geupeugah haba nyoe ikeue geuh cit. Kon. Kenapa mereka berteriak di saat marah? Manusia di saat marah dia berteriak. Nan tukon pakon? Karena hati mereka jauh. Cinta yang ada dalam hatinya telah menghilang. Sebenarnya, meunyoe rasa cinta itu masih tertanam, cinta itu tak perlu diungkapkan dengan kata-kata, cukup dengan hati. Ya, itu dah jawabnya. Cukup dengan diam. Sekedar senyuman itu sudah ada jawaban. Seb ngon kalon, kamuphom. Nyan meunyo awak meucinta. Ureueng nyan watèe geumeudakwah geumeupaké cula calo geugilho-gilho tanoh, glang-glang meukarat di dalam tanoh. Nyan hai ureueng bak plueng ninggai. Pakon geuraya-raya that geumeusu? Karena hati mereka jauh. Maka di saat ureueng marah, nyoe geupeugah haba rayeuk-rayeuk. Watèe ureueng teungoh marah, gobnyan hana teukontrol jiwa, berbahaya. Nyang taneuk peugah, di saat ureueng nyoe bunoe geulewat rot keu geutanyoe hana tangieng, gobnyan teupèh peurasaan geuh. Ureueng nyang na lagèe dai kupi khén. Até ibi saleuem lé ureueng jih, ibi saleuem keu geutanyoe hana tasot. Ikheun lé awak laén nyang na lam keudè. Hai. Ka sok-sok meuturi. Ha, sok akrab. Meusaleuem dai seuôt ata kah bi. Weueh, rupa jih jih. Weueh. Tingat iba sabe-sabe lam ulèe. Pakon hai seuôt saleuem? Pakon tanyoe hana taseuôt saleuem jih? Pakon hana tangieng watèe lewat jih? Teuingat-ingat gata nyan lhèe uroe lhèe malam. Lam seumbahyang tingat ikeue geutanyoe. Peue salah lôn, sehingga ureueng nyan lôn bi saleuem ilôn hai seuôt. Ya Allah, pakon jih beungèh that keu lôn? Salah peumahaman. Aroh iteumanyong lagèe nyan teungoh seumayang, maka hana kucungok gob. Uroe kiamat geutanyong lé Allah, "Kah na ka seumayang?" "Na, ya Allah." "Ma hana kucungok ka gob?" "Nyan keuh, ya Allah, lôn na masalah hana kucungok." "Peue masalah?" "Watèe nyan, ya Allah, lôn kubi saleuem keu si pulan lam keudè kupi pulen hai seuôt." "Man?" "Ikhém ureueng iseumalèe lôn, ya Allah." "Man?" "Euntak ngon lam seumayang teuingat-ingat keu putra beungèh jih." Soe jih? Ci hôi keunoe teuh. Geusidang geutanyoe lé Allah. Nyoe tanyoe nyoe nyang peukeucewa peurasaan gob geusidang lé Allah uroe kiamat. Pura-pura teungku udép lam donya nyoe. Maka dalam pembicaraan nyang tanyoe peugah nyoe kita dibutuhkan ilmu tasawuf. Ilmu perasaan, ilmu cara bercakap dan lain sebagainya, pembawaan geutanyoe. Maka nibak malam nyang mulia nyoe, nyang teungoh teujadi bak lôn nyoe si. Ha. Lôn cok keusimpulan, leubeh gét keucewa lôn daripada keucewa ureueng laén. Hai droe keuh si ureueng keucewa sabe-sabe cupo. Meunyo hana keucewa ka hana lôn meutat. Ha, tapajoh bu na, tapi droe teuh hai tem, pakon. Terkadang-kadang perasaan di meu'en. Dan terkadang-kadang até teungoh hék teutat. Geukarat-karat lé ureueng, sakitnya tu di sini. Nyan nyang harôh tapeugah lagèe hana muphom ureueng nyan. Hana geuteupeue hék ka tapeugah tajak dang trok. Ha, ka lé ureueng nyan pih na masalah droe geuh. Ilôn na masalah droe lôn. Artinya, meunyoe geutanyoe ka siap hadir dalam dunia nyoe, maka kita harus siap mengimbangi semua yang terjadi. Mangkiban cara tatangani? Cara tanganinya, imani dengan sebenar-benarnya, akui dengan sejujur-jujurnya, ma qadara yakunu, wa ma lam yakdur lam yakun. Itu termasuk dalam kategori bahagian iman yang keenam, kita percaya kepada qada dan takdir Allah. Hana kecewa-kecewa geutanyoe nyang meunan. Andai kata na kecewa, andai kata geutanyoe tidak sanggup bersabar, bukan cobaannya yang besar, tapi kesabaranmu yang sedikit. Oh watèe geubri lé Allah Taala han sép, bukan Allah yang bakhil, tetapi syukur kita yang sudah mulai memudar. Lagèe nyoe teungku cara mudép, insya Allah Taala aman. Boh, boh, buya peurunoe droeneuh teuma. Ha, droeneuh si ureueng beuet. Droeneuh ureueng ikot majlis taklim. Cuman bak malam nyoe, lôn hadir keunoe mak, abang teungku bandum gurèe-gurèe. Yang pertama bersilaturahmi dengan ureueng droeneuh, dan yang istimewa lôn ingin bertemu dengan aneuk-aneuk nyang na di keue mata geutanyoe. Ék nan takai. Ha, meunyoe dalam reuncana lôn, lheueh lôn meurumpok deungon awak nyoe, andai kata tiada mampu untuk lôn duek lôn peugah haba, bagi pribadi lôn até. Bunoe na lôn deungoe protokol lagèe lakèe terima kasih bak lôn hana payah. Hana payah droen lakèe terima kasih bak lôn. Lôn lah nyang berhak berterima kasih kepada ureueng droen. Sabab meunyoe ureueng droen hana neucok awak nyoe neupeuteubiet keunoe malam nyoe, maka entah kapan saya bertemu dengan aneuk-aneuk kecintaan Rasulullah nyoe. Teukeudi meunyoe lôn jak keudroe lôn keunoe u Cot Trieng nyoe, lôn keuneuk meurumpok deungon awak nyoe, Cot Trieng lôn tupat, tapi rumoh awak nyoe hana lôn tupat. Andai kata na ureuëng peuleumah rumoh, gohlom teuntée awak nyoe na i rumoh. Man putra teuma nak seutôt awak nyan, Nabiya, peue urusan? Rayeuk urusan. Saya manusia banyak dosa. Lôn akui, saya ini manusia yang jauh, yang sangat jauh daripada apa yang telah diperintahkan di Allah. Le that buet mantong nyang lôn peubuet hana sesuai. Hana habéh lôn pahami kiban yang sebenarnya yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Karena kita manusia biasa, tak akan pernah bisa memahami Islam sampai dengan hari kematian geutanyoe. Nah, keujeuet lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kakarat, bék sampai maté keuh kon dalam Islam. Kiban cara ngon maté tanyoe dalam Islam? Amalkan imanmu, jaga imanmu. Bagaimana kita menjaga iman? Lakukan apa yang ada dalam agamamu. Bagaimana bisa kita melakukan apa yang ada dalam agama kita, yaitu Islam? Jangan pernah kalian bosan mencari ilmu agama. Lhée boh bak itu. Hana hék tahu di lam donya nyoe. Jaga iman. Kiban cara iman nyoe ngon seulamat, até maté teuh beurôh tamucab dua kalimat syahadat, beurôh takheun la ilaha illallah. Kiban cara beumaté dalam iman? Lakukan apa yang ada dalam Islam. Man kiban cara tapeubuet ata nyang na dalam Islam, dan le peue hana tateupeue? Jak beuet teungku, bék pri-pri. Bék mita-mita alasan. Sampai pajan man tajak beuet nyoe? "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Jangan pernah kalian berhenti beribadah kecuali kematian telah menjemput kalian. Ibadat keu Allah sampai ngon maté, watée maté baru habéh ibadat. Berarti lagée na peugah di gurée bunoe, han sah ibadat meunyoe hana tajak beuet, meunyoe hana iéleumé. Berarti jak mita iéleumé sampai ngon maté cit. Hase takheun lôn hana payah kuak beuet lé, kalau kuak beuet beureukat. Ha, di na majlis taklim inoe gampông, ipeugah lé ureuëng, "Hai, jak beuet ya." Peue kajak, peue pakat jak beuet, peue ka pakat lôn, hana katuri lôn kah, kajak droe kaju. Lôn bangkui dayah mantong. Nyan cok ureuëng jaweueb nyan pasoe lam pang, pat alamat dayah kirém mantong. Nyan peunyakét rayeuk. Ha, nyan peunyakét. Meunyoe ureuëng geukheun, lôn hana kuak beuet lé. Masalah geuh nyan hana geujak, bék geumarit. Karena ureuëng nyang geuwoe beuet, adak ka treb geujak beuet i dayah, trok u gampông geuh nyan teutap geubeuet lom nunggu. Walaupun geujak beuet bak aneuëk geuh. Aneuëk geuh seumeubeuet, aneuëk keumuen geuh seumeubeuet. Nyang jak intat aneuëk keumuen nyan u dayah geuh nyan. Tapi sinyak nyoe ka iwoe dayah ka iseumeubeuet. Meunyoe geuh nyan nyoe ureuëng jak beuet. Sehat badan geuh, hana keusibukan nyang meusti teujadi bak geuh nyan. Nyan geujak ék beuet. Iseumeubeuet aneuëk keumuen geuh nyan i meulasah. Meunyoe geuneuk jaga peurasaan aneuëk keumuen, kadang-kadang meunyoe geuék beuet geuh nyan, malée ya aneuëk manyak nyoe. Hai jeuet surah sapeue, nyang geuh nyan teutap geujak u meulasah. Han geutamong u meulasah kadang, geuduek bak pintoe rot keudroe geuh. Nyang peunteng beudeuh geudeungoe su iéleumé. Walaupun nyang dia sampaikan, i geuh nyan ka jameun ka, nyang ipeugah lé awak seumeubeuet nyoe, i jih itu'oh seumeubeuet kareuna geuh nyan peurunoe. Meunyoe biet ureuëng nyan ureuëng jak beuet, dan beuet nyang geuh nyan beuet, iéleumé nyang na bak geuh nyan, biet-biet iéleumé nyang beumanfaat, beusakét geuh geujak ék beuet. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka ubé buet geutueng lé Allah jeuet keu hamba, nyoe kan haba lôn ku. Bèk na pike teukuak karang-karang, meunyo ragu neubuka kitab lé. Meunyo hana neutupat lom dalam kitab Yahya, neubuka mantong kitab Siyarus Salikin nyang biasa beuet-beuet dalam gampông. Neuci kalon bak jilid 3, meunyo hana salah lôn. Daerah Lumboi-Lumboi 14, jilid 3. Tham, tapi meunyo kon, neuseutôt lom, pa beu kuah ingat mandum droe kulée kubeu. Tapi na geutuléh inan. Peue teuma meutuléh inan, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Dasar hadisnya, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Manusia yang dicalonkan orang itu baik dalam ilmu Allah, artinya kita dipilih oleh Allah akan dicalonkan, kon ka pasti, kita dicalonkan menjadi penghuni syurga. Kita dicalonkan Allah menjadi orang yang baik. Arti orang yang baik adalah manusia, "Fallahu khairun hafidha," lam Quran. "Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin." Fallahu khairun. Allah lah sebaik-baik penjaga. Tidak ada yang bisa menjaga kita kecuali hanya Allah. Apa yang dimaksudkan dengan penjagaan Allah? Dan Allah lah yang terbaik menjaga geutanyoe. Hana yang mampu jaga geutanyoe dengan sebaik-baiknya kecuali Allah. Bagaimana pengertiannya? Maksud jih, tanyoe bék rhot dalam dosa. Kiban cara geutanyoe bék rhot dalam dosa? Soe keuneuk jaga geutanyoe bak Iblih? Soe keuneuk jaga geutanyoe daripada pengaruh nafsu amarah dan nafsu lawamah? Hanya Allah yang mampu. Man kiban cara Allah Taala geuneuk puroh tanyoe lam kawan ureuëng göt? Nabi neupeugah, "Yufaqihu fiddin." Geupiléh tanyoe lé Allah di antara sekian manusia yang ada dalam dunia. Kon tanyoe mantong teungku lahé lam dunia, ramé that nyang ka lahé lam dunia nyoe. Hai tabileuk, meugampông hana habéh tatupat, bék lé tapeugah ureuëng. Manusia lahé dalam dunia nyoe bervariasi, na iman, na muslim, na kafé. Na ahli amal yang saleh, na ahli munafik. Le that macam. Na orang yang berbuat ibadat, na orang yang berbuat maksiat. Geutanyoe geupiléh lé Allah Taala ureuëng seumayang. Kon mandum ureuëng seumayang geutem jak beuet, teungku, lagée haba gurée geutanyoe bunoe. Geuseumayang geutem kan, tapi jak beuet han geutem. Kita terpilih setelah sekian lama Allah memilih. Alhamdulillah. Roh tanyoe ureuëng nyang geutueng lé Allah. Walaupun tajak beuet siminggu sigoe, nyang tanyoe ka tuha-tuha. Berarti beutathée droe teuh, Allah Taala geupuroh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet. Meunyoe ureuëng göt bak Allah, lam iéleumé Allah Taala tanyoe göt, beurangkaho tajak teutap rhot lam iéleumé. Taplueng keunoe, taplueng keudeh, pat nyang tameusom trok lé teungku keunan lam sagoe nyan. Hana tahom jak pih. Hai tapike tawoe u gampông, tawoe dari dayah, tawoe u gampông, ka aman. Ka idang balée sampoe rumoh mang ka payah jak lom. Takheun lé geutanyoe lom hana kujak lé. Gata jai kitab ipat lamari meuhabéh kubaca gohlom ata kupuwoe dayah. Nyan meunyoe nyan tutoe saran lôn jak beuet lom. Pakon meunan? Nabi neupeugah, "Ék ka teuntée göt teuma tanyoe gara-gara tajak beuet, nyoe ka tajak beuet. Ka teuntée tanyoe göt." Hana teuntée lom. Tanyoe ka tajak beuet, ka teuntée tamong syeuruga, gohlom pun syeuruga buah di tamong barang gajah. Hanjeuet nyoe. Man kiban cara tanyoe tateupeue droe teuh göt? Nabi yang memberi jawaban. Kiban neubri jawaban lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau orang yang belajar ilmu agama, sudah benar Allah Taala angkat derajatnya menjadi seorang hamba yang terpilih. Nyoe ureuëng droe kon ureuëng jak beuet. Hai na neubeuet kitab Matan Bina, na neubeuet kitab Jarumiyah, na neubeuet kitab Mataimah, macam-macam lah. May yuridillah, Nabi menyebut awal mula kalimat sabdanya Rasulullah dengan man. May yuridillah. Kali kedua Nabi neukheun, "Iza aradallah bi abdin." Nyang nyata Arab panyang. Dari lôn tugaih meulayeue ka jak Arab, Arab nyan. Nyata Arab nyan teureubek peugah pulai. Pat beda neukheun lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan," dengan "Iza aradallahu bi abdin khairan"? Nyoe dak salah-salah bacut kubuah na yo ku lôn. Nan tukoh na yo ku. Lôn na gurée nyoe. Nyoe kujak malam nyoe keunoe, yo ku peugah nyan. Gancam. Tho ya gurée droeneuh. Ipat balée jih. Iya bajée putéh jih. Nyan awak picrok-picrok lôn ureuëng jih. Ha, kon sidroe geuramé geuh. Salah sidroe ureuëng nyang jaga-jaga lôn, nyang jak seutôt-seutôt lôn geuh nyan. Boro jih meulimpah sakét até ku teuk ureuëng nyan. Boro jih. That brigade. Asai ka kungieng geuh nyan, nyan hana kuteumé peugah, mubreueng-breueng lam jantong. Siat hana glah nafah teuh. Karena lôn watée ka trok u Mudi, watée lôn jak beuet di dayah Mudi, dayah Mudi Mesra Samalanga, pinah dari dayah Kuta Krueng. Thôn lôn beuet di Kuta Krueng, thôn 92 jak u dayah Kuta Krueng. 94, akhé 94, geupinah lôn u dayah Mudi. Thôn 94 tamong Mudi, watée trok lôn u Mudi thôn 94, watée nyan keuh meuturi lôn deungon Gurée Aghniyah. Lôn hana lôn turi geuh nyan, karena geuh nyan ureuëng Bireuen. Nyang mé lôn u Mudi Abi Nai, adik mak lôn, Abi Nai Jeunieb, adik mak lôn nyang tulot. Jadi watée Abi hana i dayah, nyang pulang lôn almarhum Teungku Taufik Palimbang. Teungku Taufik Palimbang saboh glah neubeuet ngon Gurée Admir. Sering neujak-jak almarhum jameun keunoe, bahkan rumoh Teungku Admir ka lagée rumoh droeneuh. Meunan si Teungku Admir teuneujak u Palimbang. Nyang jeuet keu masalah rayeuk bagi lôn ngon Teungku Admir, watée hana Teungku Taufik geutitép lôn bak geuh nyan. Mangat kupeungeut Teungku Taufik ngon kupeungeut geuh nyan. Geuh nyan hana peungeut. Jadi, óh watée dudoe neupeugah geuh nyan, tinggai atin telepon lôn. Nyoe nyang bék kapeugah hana kajak. Gura cara telepon, pat keuh? Na ini, Bang. Rana bekai gua, Bang. Cing nyang tanggai that pajan. Tanggai pu. Woe jeuet rieng lah. Ngon pajan ni woe. Na geupeugah tanggai pulan. Dudoe lôn peugah meunyoe kon tanggai nyan jeuet, meunyoe kon tanggai nyan bék. Pakon meunyoe tanggai nyan? Kon na masalah. Boh cing nyang palaén bagah-bagah jeuet. Nyan bék na kheun lé ureuëng droe meunan kupaleuet neuh. Iga nyan hak kheun. Ya, ya galak. Ka jeuet, insya Allah taala tacinggieng lé, insya Allah na watée. Lôn hôi Teungku Hasbi, nyoe kapeugah haba beugöt beuju. Nyoe bék kapeugah aju, musibah lôn. Ha, nyoe pat nomor, geutanyong lé Teungku Hasbi, soe po nomor, nomor yah lôn na katuri. Oke, ya. Ha, jadi alhamdulillah, rhot lah malam nyoe. Cuman bak malam nyoe ka lagée bunoe malam keujadian. Hai lagée tapeugah bunoe. Maka nibak malam nyoe lôn pribadi. Meunyoe andai kata lôn keuneuk peugah meunoe meudeh, meunoe meudeh, han sép di alasan. Karena meunyoe teukeudi tanyoe ka teuntée geutueng lé Allah Taala, tamohon beugeutueng ilée phon. Ya Allah, jadikan diriku ini adalah sebagai hamba-Mu. Neuteurimong lôn, ya Allah, beuneutueng jeuet keu hamba Droeneuh. Sabab nyang tageupeutamong dalam syeuruga lé Allah Taala bukan karena banyak amal dengan perkiraan geutanyoe, tetapi Allah akan memasukkan dalam syurga hamba-hamba yang Allah Taala pilih. Abdun salihun, abdun syakura, abdun sabira. Lagée-lagée nyan lah bahasa jih. Ureuëng nyang ka beutôi gobnyan watée geujak beuet, geubri jeuet lé Allah, peue jawaban gobnyan watée na ureuëng pakat jak beuet? Hai jak tajak beuet, jak pat beuet i balée pulan. Nyang padahai malam baroe gobnyan na sigak beuet bak balée pulen. Malam nyang ka u likot jih na geujak beuet di masjid pulan. Bak malam nyoe na ureuëng pakat beuet gobnyan bak balée pulan lom. Karab tiep malam ngon gaék beuet. Adakah beliau menolak? Tidak. Kalau sudah benar dekat masa pengakuan Allah, itu hambanya Allah. Nan teungoh keujadian. Meunyoe tanyoe ka geutueng keu hamba Allah, pakon ék jeuet keu hamba Allah? Gara-gara ka tajak beuet. Ka taturi teuntée nyang beutôi, ka taturi teuntée nyang salah. Peue jawaban nyang na bak geutanyoe? Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Kalau Allah sudah benar memilih dirimu itu seorang hamba yang baik dalam ilmu Allah, maka orang itu akan selalu melihat kekurangannya, tidak pernah berani menilai kejahatan orang lain. Meunyoe mantong tajeuet peugah droe teuh gét akai lôn ngon kah, nyan hana gét tanyoe. Meunyoe tajeuet kubandeng-bandeng le amal keubaikan geutanyoe deungon ureuëng laén, nyan tanyoe gohlom jeuet keu ureuëng nyoe. Mantong tameusifeuet deungon sifeuet syaitaniyah. Karena iblislah yang berani berkata di hadapan Allah, "Inni khairun min," aku lebih baik Allah daripada Adam. Tok Iblih nyang jeuet peugah di hadapan Allah, "Ya Allah, hana kusujud lôn keu Adam, karena lôn leubeh gét daripada jih. Peue pasai lôn, ya Allah, neujak peurintah lôn untuk kusujud keu jih? Nyang beutôi, ya Allah, jih sujud keu lôn, karena awai trok lôn keunoe dibandingkan deungon jih." Hanya iblis yang berani berkata demikian. Tanyoe nyoe manusia, Teungku. Bèk tajak peugah, sidroe keumeunyan jih sungguh hana kuajak. Selama nyang gobnyan peugah nyan ilmu agama, tidak menyimpang dengan aturan, dengan pembahasan yang pernah dibicarakan oleh para alim ulama. Beliau tidak mengajarkan sesuatu yang menyimpang dengan akidah. Beliau tidak pernah mengajari geutanyoe sesuatu yang salah, walaupun gobnyan lebih rendah kehidupan daripada geutanyoe. Hai dah lebih rendah, gobnyan geujak ngon idangét, itanyoe tajak ngon Honda. Gobnyan geujak ngon idangét, itanyoe ka taék moto. Tapi bak gobnyan ada yang lebih mahal daripada harta geutanyoe. Toh yang lebih mahal? Ilmu agama tidak bisa dibeli. Hana pat bloe. Maka kepada adik-adik bandum, para santriwan dan santriwati yang teungoh neubeuet, beuet beurajin-rajin ureueng tuha. Kepada mak-mak lôn nyang droeneuh ka neujak dalam majlis taklim, bèk neupiôh ilèe mak, meunyoe gohlom meuteuntèe iman geutanyoe seulamat ataupun hana. Soe keuneuk jamin iman tanyoe seulamat? Hana soe jamin pih. Karena iman nyoe hana soe jamin, karena iman hana soe jamin seulamat, tugas geutanyoe orang-orang yang mengharap ridha Allah, mengharap bantuan Allah, mengharap keampunan dari Allah, jangan pernah berhenti daripada melakukan sesuatu yang sesuatu itu diperintahkan oleh Allah. Apa duka? Teungoh 11, tatré jak jeuem nyoe geutanyoe. Hék geutan. Leumoh. Na teungoh-teungoh. Lôn teubiet beuklam di teungoh 12 ini. Lôn woe dayah Kuta Krueng, karena di Kuta Krueng uroe nyoe na rapat alumni. Karena lôn dihitung, geukira lôn, alhamdulillah, salah satu keluarga besar alumni Kuta Krueng, trok undangan u dayah. Maka, mengingat-mengingat kok hana lôn teubiet beungoh, leumoh teukadang ka keuh lôn woe beuklam. Ha, lheueh acara pengajian ini, lheueh acara pernikahan na mualaf di dayah dua droe, saboh inong, saboh agam. Ha, lheueh peunikah jih beuklam, peunikah lé Ka Waket, kamoe jeuet keu saksi beuklam, beudôh beurangkat keu Kuta Krueng. Saat nyoe lheueh Maghrib trok u jih. Teungeut sigohlom. Ha, man na meudeh ka istirahat, man lagèe haba bunoe tapeugah. Ha, bèk keucewa aneuk miet nyoe. Ilôn ka lôn meujanji, ka lôn keuneuk ada bak peurangkaban, ka keuh tajak siat. Ha, meunan cit nibak malam nyoe, lôn jak siat ka trok. Ka trok tajak keunoe. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi nyoe nyang tajak keunoe malam nyoe. Lôn berterima kasih kepada mandum para panitia yang telah melakukan ini hal yang sangat mulia di sisi Allah. Memuliakan Rasulullah adalah kewajiban. Mensyukuri nikmat Allah Ta'ala itu adalah perintah Tuhan yang tidak dapat kita elakkan. Lôn berterima kasih kepada mandum gurée-gurée, kepada Abon dan keluarga dan mandum gurée-gurée nyang na di sinoe, dan kepada mandum ureuëng tuha nyang na dalam gampông nyoe, dan kepada mandum gurée-gurée ureuëng tuha nyang berhadir keunoe bak teumpat nyoe ataupun hana sempat berhadir karena ada sesuatu hal yang terhalang untuk gobnyan melangkah. Semoga ureuëng droe mandum dalam lindungan Allah. Dan lôn berterima kasih kepada bandum hadirin kaum muslimin dan muslimat dengan kehadiran droeneuh bak malam nyoe, dengan kehadiran pribadi lôn dan rekan-rekan yang berhadir nibak malam nyoe. Nampaklah yang bahwa kekuatan iman dan Islam benar-benar menghasilkan sesuatu yang tak terpikirkan dengan akal pikiran geutanyoe pribadi. Hana mungkin terjadi acara lagée nyoe nyang dikeureuja lé aneuk miet cék-cék. Ubé-bé ôb aneuk miet, ukuran usia TPA, dan sidroe dua kadang nyang na SMA. Ék dipeugét acara lagée nyoe macam, ék dijak hue tenda dipeugét lagée nyoe, ini luar biasa. Inilah kekuatan yang diistilahkan dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék lé tameudawa, wahai tameudawa lé. Nyang na meunyoe tameudawa jra teumantong buet tan seuleusai. Pat nyang hana cocok, ci peucocok balek. Bék gara-gara dawa beuôk kon leubuet hana jadeh buet. Nyoe hana geuyue geutanyoe lagée nyoe. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Ék beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad? Droe teupeugah ka beutôi. Ho na miet teubalek, nyoe kuteumanyong sikrek jeuet. Nyoe umat Nabi Muhammad droe. Beutôi. Enteng meunyoe. Bék kakhém, kutanyong bak ma, tapi kakhém. Nyoe ureuëng Islam droeneuh. Ho na, ya teubalek, nyoe ureuëng Islam droeneuh. Beutôi. Enteng meunyoe. Nyang beutôi. Meunyoe teukeudi hai enteng meunyoe. Na namu, hai, ho na. Na namu pat mantong. Ya, ka tuléh droeneuh. Nyoe awak nyoe tukang khém na namu pat pun seupôt. Bék tuléh-tuléh. Hak ék teungku tatanggong jaweueb. Mata hak ék tatanggong jaweueb bagi adak hak ék lé geutanyoe buet nyoe payah tajaweueb uroe kiamat. Tak mudah membenarkan kita pada posisi muktadi bagi Rasulillah. Tak mudah kita menjadikan diri sebagai umat yang sah dalam pengakuan Allah untuk mengikuti jejaknya Rasulillah. Mengakui diri sebagai umat Muhammad mudah. Tupa umat kah umat Nabi Muhammad? Selesai. Tapi Allah tak semudah itu menerima geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Pakon payah that Allah Taala bak geuteurimong tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad? Karena meunyoe Allah Taala ka geutueng geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, benar Allah telah mengakui kita pengikut Muhammad yang setia, maka Allah akan membebaskan itu hamba daripada nerakanya Allah. Hana pura-pura. Jeuet keu umat Nabi Muhammad, semuanya impian. Tetapi karena kejahatan syaitan dan nafsu, akhirnya banyak manusia kalah dengan tawaran syaitan, dengan tawaran nafsu terhadap indahnya dunia. Hana jadeh tanyoe tajak beuet treb. Karena hawa teukeuleu péng, tabeudôh ka tajak meurantau. Hawa di tanyoe beumalem, tapi hai tapeuteun. Keuleubot payah tawoe u gampông. Persoalan kemiskinan dan lain sebagainya, ada alasan nyang ka lheueh geutanyoe peugah. Allah ka lheueh neupeugah, "Muhammad, aku haramkan neraka kepadamu." Soe lom, ya Allah, nyang neupeuhareuem neraka? Na Muhammad, ureuëng nyang seutôt gata, hamba-hamba lôn nyang seutôt gata ubé buet. Pajan geupeugah meunan lé Allah Taala, hai di antara percakapan Rasulillah bak malam bermunajah dengan Allah di saat Isra dan Mi'raj, kiban firman Allah Taala keu Nabi Muhammad. Watée Nabi bermunajah dengan Allah Taala bak malam Isra Mi'raj. Bak malam neujak peupasti Islam. Bak malam neujak peupasti peundomen Islam. Bangunan termahal yang ada dalam Islam. Nyang geuboh nan deungon seumayang lima watée. Seumbahyang nyoe ata geujok lé Allah. Keu soe geujok? Keu geutanyoe. Soe nyang teurimong? Nabi Muhammad. Nyang jak jeumput Nabi malaikat. Hana geujok seumbahyang bak malaikat Jibrail. Langsung Allah menyerahkan kado istimewa kepada Muhammad dan umatnya, yaitu geutanyoe. Peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Peugah droe hamba Allah Taala mudah. Tapi até tapakat seumayang teungku masalah. Peugah kuto luweue. Hana gleh jakrong. Hana soe pugoe. Na ureuëng pugoe ya éh lawét he. Putra nyang tapike lé geutanyoe. Hana teurumpok pike sapeue. Tak semudahnya engkau melakukan apa yang telah diperintahkan lé Allah. Nyang keujeuet hai ma, barô ék tapeubuet lé geutanyoe nyang geuyue lé Allah, nyang geuamanah lé Nabi, watée beutôi-beutôi geutanyoe nyoe ka geutueng lé Allah Taala jeuet keu umat Nabi Muhammad. Ini perlu digarisbawahi. Hana mudah. Allah Taala neukheun kepada Nabi Muhammad bak malam Isra dan Mi'raj, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan nyan kheueh nyang neupeugah dalam Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Meunyoe tanyoe ureuëng meuiman, ci buktikan. Bék peugah-peugah tok meuiman droe. Bék peugah-peugah droe tok meuiman. Makin bagus imanmu, makin banyak selawatmu kepada Muhammad. Makin kuat imanmu, engkau akan sanggup mengajak orang lain untuk berselawat kepada Nabi Muhammad. Allah na meuseulaweuet keu Nabi, malaikat meuseulaweuet. Tanyoe ureuëng beriman, buktikan imanmu. Kalau benar kamu beriman kepada Allah, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu," neutantang tanyoe lé Allah. Kah kapeugah droe keu beriman, keuneuk ngieng iman kah, ci meuseulaweuet that keu Nabi lôn. Ucapkan rahmat dan sejahtera kepada Muhammad, baru kuakui kah ka meuiman. Artinya, di antara nilai iman yaitu selawat. Dubna le tameuseulaweuet di tiang siuroe simalam. Nyang keu dubna iman keudeh. Dubna tawa geutanyoe deungon Rasulullah bak seulaweuet keudeh. Sawa ureuëng nyang paleng göt dalam dunia nyoe? Siapa yang paling banyak bersalawat di antara geutanyoe? Nyang keu jih paleng göt, walaupun jih paleng gasien lam kawan. Karena hana mungkin ék tameuseulaweuet le-le meunyoe tanyoe hana tawa deungon Nabi. Nyang ka sama lagée peue laén cit. Meunyoe ka tawa, ka tawa até ngon até, nyan awai tatanyong jih ngon gob. Jiôh tawa. Nyan meunyoe teukeudi ka tawa, nyan saat tapeugah keu jih. Jiôh, jiôh, pih tawa bak geutanyoe, tantang peurasaan teunai sampai. Tangieng hana lé. Meuham lé buleuen, hana burông. Nyan ban ijih 'oh watée ka tawa. Meunyoe tanyoe tawa deungon Nabi ngon seulaweuet lah. Buktikan, mai lôn hana ikhlas keu seulaweuet bagi, hana ikhlas hana masalah. Karena seulaweuet nyan hana le that syarat. Meuseulaweuet beurangkajan jeuet nyang bék lawét he. Kalimat beurangkapeue jeuet, Allah bersalawat. Allah Taala geuyue seumayang, tanyoe Allah Taala hana geuseumayang, sabab Allah Taala kon makhluk. Tapi Allah mengakui, "Aku telah bersalawat kepada Muhammad." Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Putra geuseuôt lé Nabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, bék keu lôn tok Nabi seujahteura, ya Allah. Keu nabi-nabi laén neupeusejahteura cit lagée seujahteura lôn. Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, malam nyoe lôn lakée langsong bak Droeneuh, ya Allah. Sejahterakan hamba-hamba-Mu yang saleh. Orang-orang yang saleh. Nyan doa Nabi. Pat iduek doa nyan dudoe? Lam seumayang. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana roh lam doa Nabi, bék tapeuilham-ilham droe teuh. Tayue meudoa bak po nyoe, tayue meudoa bak po jéh. Nabi sendiri ka neumeudoa hana roh tayue. Kiban cara tayue meudoa bak ureuëng laén? Siapa yang lebih terjamin? Tak ada yang paling terjamin doanya dikabulkan Allah kecuali Nabi Muhammad. Dan doa seulaweuet nyan, nyan dudoe kalimat nyan jeuet keu doa dalam seumahyang bak tahiyat akhé. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana patéh Allah, geumeuiman ngon Allah, geumeuiman ngon Nabi Muhammad. Quran geupatéh nyan kitab. Lam Quran meutuléh aqimis shalah. Geutanyoe taseumayang tan, pat yum iman geutanyoe. Meukleh-meukleh iman dengan perbuatan. Pakon meukleh? Karena tidak ada yang mendekatkan. Antara iman dan Islam sudah terpisahkan. Kenapa terpisah? Karena tidak ada lagi yang mengikatkan. Bagaimana caranya kita ikatkan iman dan Islam? Kiban tabeureukat iman ngon Islam? Ngon tajak beuet, teungku, laén hana cara. Beurangkadub jeuet kaya, tanyoe hana pat tabloe Islam nyoe. Beurangkadub jeuet le harta, kita tidak akan mampu menyelamatkan iman. Yang mampu bagi geutanyoe meunyoe geubri lé Allah, nyang keu ngon tabeuet. Nyang gura lom dilèe tajak beuet kan, hana jeuet keu buet. Nyan keuh jeuet geuyue meudoa, "Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa." Ya Allah, meunyoe ka neupuroh lôn jeuet keu ureuëng jak beuet, neupuroh lôn, ya Allah. Bék hék kujak. Rugoe kubeuet, ya Allah, rugoe neubri jeuet keu lôn, tapi hana ék lôn peubuet. Ini paling tersiksa geutanyoe. Maka lam Quran Allah Taala neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Kalau kalian ingin berbuat baik, maka ikutilah Muhammad. Karena pada Muhammadlah, pada Rasulullahlah sumber kebajikan. Nabi Muhammadlah yang telah menampakkan semua amal hasanah. Yang namanya amal kebaikan bak Nabi Muhammad. Kalau kamu benar-benar umat Nabi Muhammad, jadikan Muhammad sebagai teladanmu. Siapa pun kamu, apa pun tugasmu, peue nyang buet, buet teuk. Nabi Muhammad adalah teladan geutanyoe. Oleh nyan, nyoe tanyoe ka tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Allah Taala geupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammad nyang sah geutanyoe ikot sebagai teladan. Tanyoe tapeugah droe teuh taikot jejak Rasulullah. Kiban ilée makna ikot jejak Nabi? Keupeue tajak ikot jejak Nabi Muhammad? Ngat beutôi iman, pakon meunan keujadian? Nyan na jawaban. Kepada gurée-gurée nyang na inoe dayah, até malam Dalail Khairat neutulông siat. Sigohlom neubaca seulaweuet dalam kitab Dalail Khairat, neutulông buka kitab Dalail sigohlom trok bak lumbôi seulaweuet. Neukingieng hadis nyang ka lheueh neuangkat lé Abu Sulaiman Jazuli, rahimallahu taala, qaddasallahu sirrahu. Beliau menghadirkan hadis untuk menguatkan tentang masalah salawat dan kemuliaan Nabi Muhammad. Dalam kitab Dalail Khairat dan dalam kitab-kitab hadis lain tertulis, di saat Saidina Umar geujak teumanyong bak Rasulullah. Saidina Umar roh geuteumanyong karena na sahabat nyang teumanyong bak Nabi. Peue teuma geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, limaza? Kenapa bisa terjadi, ya Rasulullah?" Peue teuma nyang terjadi? Terjadi perbedaan antara orang beriman dengan orang beriman. Lôn, lôn peugah droe beriman, ijih pih peugah droe meuiman. Mandum kamoe nyoe beriman. Nyang jadi persoalan, ya Rasulullah, pakon sabe-sabe kamoe meuiman, i kamoe bak meutangani ata nyang geupeugah lé droeneuh berbeda. Hana saban. Maksud droen kiban geutanyong lé Rasulullah, "Wa minhum yakhsya, wa minhum lam yakhsya." Sebahagian daripada kami sanggup melakukan apa yang diperintahkan Allah. Sebahagian daripada kami tak mampu melakukan sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Makanya meunan ubah. Nyak, nyak, hai, hai. Oh, bèk plueng-plueng. Jiôh utang rumoh sakét, bèk plueng-plueng. Ciduk beugöt. Hai. Hah? Hai. Hai. Beutôi-beutôi namanya jadriang. Sebahagian khusyuk, sebahagian hana. Neujaweueb lé Nabi. Oh, nyan meunoe. Hai, tanyoe lagèe nyan cit. Tanyoe agam-agam di tajak bak Jumat. Ladôm seumayang Jumat tok, ladôm na seumayang sunat. Meunan. Ladôm jak u seumeujid awai-awai, tapi trok seumeujid telat-telat. Teubiet rumoh awai nyoe. Trok seumeujid rai kaman. Duek inoe siat, duek idéh siat. Ladôm awai geujak seumeujid, tapi geutamong ha. Pat lé geuduek, duek bak sai keudroe. Peubeulah-beulah sarkoe keudroe keunan. Nyang geujak bunoe keu awai buet sit. Pahala silapeh ka meuhina. Tetapi nyang jadi persoalan, pakon han saban tanyoe ngon ureueng laén? Nabi neujaweueb, "May yajidu halawatal iman fakhasya, wa man lam yajid lam yakhsya." Orang yang telah mendapati manisnya dalam beriman, maka dia akan mampu melakukan apa saja karena telah hadir rasa takutnya kepada Allah. Dan siapa saja yang belum mendapati halawah iman, peue teuma makna halawah iman? Mamèh iman. Peue makna mamèh iman? Asar daripada iman, kehasilan daripada beriman. Kiban cara tareumpok kehasilan iman? Hasil daripada iman, meunyoe taumpamakan iman nyoe lagèe bak kayèe ka na boh, maka boh daripada iman, yaitu Islam. Boh daripada Islam, hasil daripada Islam. Meunyoe andai kata na ilmu agama, ilmu agama tapeukawen. Maksud tapeugah contoh lagèe nyoe, iman lakoe. Ha? Islam peurumoh. Jeulamèe ileumèe. Lahé aneuk peue? Amal keubaikan. Allah Ta'ala neugambarkan, ka lheueh neupeugah lé Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Lé Saidina Umar pada suatu hari bertanya, "Ya Rasul, "Mata akuna mu'minan sadiqan?" Pajan ya Rasulullah lôn meuiman beutôi? Saidina Umar teumanyong lagèe nyan, mai tanyong putra tatanyong. Saidina Umar geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunurot droeneuh kalon lôn, ka sempurna iman lôn? Lôn hana kutanyong bak ureueng laén, ya Rasulullah. Droeneuh nyang leubeh tu'oh. Meunyoe meunurot droeneuh kalon lôn ka sempurna iman peue gohlom?" Neujaweueb lé Nabi, "Taeu ilèe." Nyang keuneuk ci eu, ya Rasulullah. Pat nyang hana paih neupeugah. Dudoe neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Hai Umar, meunyoe gata tatanyong bak lôn, toh ciri-ciri iman nyang beutôi? Toh ciri-ciri ureueng nyang beriman deungon lôn nyang beutôi? Nyoe mantong bak ayat bunoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Muhammadlah sumber kebajikan, maka ikutilah Muhammad, kata Allah, engkau akan mendapati apa yang engkau cita-citakan. Karena bak Nabi terkumpul semua kebaikan nyang ka lheueh neukumpulkan lé Allah, bak Rasulullah neupeuduek deungon kalimat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Semua rahmat, kebajikan, nikmat yang sempurna Allah Ta'ala titipkan pada diri Nabi Muhammad, maka tugaih Nabi geujak bagi geutanyoe keu geutanyoe bacut sapo. Kiban cara neubagi lé Rasulullah? Deungon cara neupeuleumah iman, neupeuleumah Islam. Nyoe tugaih tanyoe lam donya nyoe, Teungku. Kon peusapat péng gri. Kon jak peusapat péng bicah tanyoe lam donya nyoe. Kon jak peusapat harta, peusapat pangkat dan jabatan. Kon jak mita kemegahan dalam dunia nyoe. Sampai dengan kapan pun kita akan direndahkan di hadapan Allah kalau kita belum mampu mengamalkan iman dan Islam. Apalagi roh geutanyoe ureueng peuhina agama. Kiban cara tapeuhina agama? Tapeulikot buet nyang na dalam agama. Sampai dengan kiamat dunia, engkau tak akan pernah mendapatkan kemuliaan di sisi Allah. Mulia bak ureueng sampai pajan? Hebat that tanyoe bak manusia. Sampai kapan? Tetapi yang sebenarnya, hanya Allah yang sanggup memberi nilai yang sebenarnya. Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe gata tatanyong meunan bak lôn, wahai Umar, na tatu'oh ciri-ciri ureueng meuiman?" "Hana, ya Rasulullah." "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Tidak beriman seseorang kalian kalau di antara kamu masih mencintai yang lain selain daripada aku. "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Tidak sempurna iman seseorang kalau masih terbagi cintanya kepada yang lain. Soe teuma nyan, ya Rasulullah? "Min nafsih." Nyoe lôn tanyong bak gata, hai Umar, dubna gata tacinta keu lôn? Dubna gata tameuiman keu lôn? Ya Rasulullah, tidak ada orang yang paling aku cintai di dunia ini sampai dengan hari kematianku kecuali kamu, ya Rasulullah. Apapun akan aku berikan kepadamu, ya Rasulullah, kecuali nyawaku. Neupeugah lé Nabi, hana iman gata, Umar. Ya Rasulullah, kon pakon meunan hana iman? Kiban kujok nyawöng lôn keu droeneuh, ya Rasulullah? Andai kata jeuet kusuet nyawöng, kubi nyawöng lôn keu droeneuh. Neukheun lé Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsih." Hana meuiman gata, han sempurna iman gata, meunyoe mantong leubeh peunteng udeb gata daripada udeb agama lôn. Nyoe deungoe beugöt, Teungku. Nyoe ka habéh nyang bela len deungoe, watèe 7 minit treuk. Itu aku tagak kusimak jeuem gata jok kujau. Trok bak 7 minit nyoe, habéh hana habéh lôn kutrön. Oh, keu masalah neupeugah bèk lôn trön, Nabi, hana peue, Teungku, Medan Teungku sambung lom. Manajer tahu. Ha, kuriwang lôn mantong droeneuh inoe tasambung lom. Ya Rasulullah, kan han lôn jok, tapi hana kutu'oh jok. Hai Umar, meunyoe mantong meuhai udeb gata ngon lôn, nyoe iman gata singoh meumasalah ngon Allah Taala bagi. Hana sempurna iman gata bagi. Meunyoe lé geutanyoe tatanyong bak droe teuh, soe leubeh meuhai Nabi Muhammad deungon diri geutanyoe? Kalau seandainya Rasulullah meminta, resiko meunyoe tajak keunan, Nabi geumeuyue bak geutanyoe. Resiko meunyoe tajak bak teumpat nyang geuyue lé Nabi, maté. Tapiléh maté ataupun geutanyoe akan tatulak permintaan Nabi. Nyang keuneuk peugah nan teupeue. Nabi ka neuwoe bak Allah. Tapi Nabi na neukeubah amanah. Islam. Iman, Islam, Al-Quran, ilmu agama yang diperjuangkan oleh Rasulullah siang dan malam. Rasulullah mengorbankan dirinya, mengorbankan semua yang beliau miliki. Para sahabat juga demikian. Tanyoe nyak na tabeuet kitab Khulasah, tu na perjuangan Rasulullah. Meunyoe bit tapeugah masalah nyoe nyak payah tamoe mandum. Nyan ka jeuet kupeusé-peusé bék rot kupeugah ata nyan, bék hi that kunyéh lôn. Hai theun jantong tanyoe tapeugah ata nyan. Padub na korban tanyoe keu agama Allah. Padub boh na maté aneuk teuh bak ipeudong agama nyoe. Padub juta, padub reutôh juta na abéh péng untuk tapeutheun agama nyoe. Meusiribèe rupiah teungku gohlom. Bak talakée péng mulod na dawa ureueng. Nyang padahai nyang pajoh aneuk droe geuh cit, hai nyan kon inoe. Nyan payah tatimang-timang lé geutanyoe. Uroe nyoe Islam membutuhkan aneuk geutanyoe. Artinya gata hai aneuk meutuwah, meunyoe sayang keu agama ma, sayang keu agama ayah, adak beurangkaban bèk kajak saho kabeuet laju beumalem. Hana payah jak keunoe jak keudeh, inoe na sibeuet. Keucuali tanyoe meunyoe tabeuet inoe gampông terganggu. Hana mangat bak tabeuet. Karena le that godaan, saat payah tawoe rumoh, nyan wajéb hijrah adoe meutuwah, baik inong dan agam. Hijrahlah kamu kepada tempat yang lebih aman untuk engkau memahami agama Allah. Ci mita tempat untuk tapeuseulamat agama teuh. Karena Nabi hék that bak geupeurjuang. Uroe nyoe agama ka sempurna neukeubah lé Rasulullah. Tugas geutanyoe menyelamatkan. Tapi nyang sayang, geutanyoe ka anco agama nyoe bak tanyoe. Meunyoe bit tapiôh bak beuet, nyan keuh geutanyoe keuh ureueng prang agama Allah. Tanyoe keuh ureueng reuloh agama Allah. Meunyoe aneuk tanyoe hai na jak beuet, aneuk tanyoe tukang peureuloh agama. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ileumèe udép Islam, ngon tapeujahe-jahe droe teuma ka Islam nyoe maté. Peue makna maté Islam? Tanyoe mantong udép, tapi nyang na dalam Islam hana udép lé bak tuboh tanyoe. Keupeue udép trép that lam donya nyoe, meunyoe Islam nyoe hai tapeuna deh. Hai tapeuna tanyoe buet nyang na lam Islam, keupeue arti taudép 80 thon? Keupeue arti lé geutanyoe tameudép trok 67 thon? Kalau seandainya Islam nyoe ka jameun ka gadôh bak geutanyoe, peue tapreh lom, tajak tamah dosa inoe lam donya nyoe. Peue tajak tamah-tamah nuraka teuma. Maka jalan keluar yang terbaik bagaimana? Taubat. Mak ilôn ka trép that hana kuat beuet bagi, jak beuet awak nyoe. Man ék geupeumeu'ah lôn lé Allah. Soe peugah hana geupeumeu'ah lam Quran, kiban peugah lé Allah, "Faman taba min ba'di dzulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Barangkasoe mantong nyang teubiet lam seupôt. Artinya, tanyoe tidak lagi berada dalam kegelapan. Kita ingin keluar. Kita telah bosan dengan kegelapan. Artinya, bosan dengan dosa. Bosan dengan kebodohan. Al-jahlu zulmun. Kejahatan yang sebenarnya adalah kebodohan. Al-jahlu ra'sul kabisa. Kenapa terjadi kejahatan? Karena sumbernya kebodohan. Pakon ureueng geupeubuet dosa karena hana geuturi agama. Mana ureueng geupeubuet dosa nyang geuturi agama, ileumèe nyang na bak geuhnyan hana bermanfaat. Pakon hana bermanfaat? Nyan teungku hék that bak tapeuriksa. Tapi na meunyo tapeuriksa tarumpok. Nyang gabeuet na, tapi geupeubuet na geubuet teupeu, bahkan gobnyan ureueng le agama. Nyang payah tapeuriksa ilèe, pakon sampai keujadian lagèe nyan, mungkin beureuji-beureuji pakiban. Nyan teuh droe geuh ureueng nyan. Wa aslaha. Lheueh tateubiet bak buet salah, tateubiet lam seupôt, tatamong lam peungeuh, tapeubuet nyang beutôi, bèk tariwang lé lam seupôt. Innallaha laghafurur rahim. Allah Taala geupeuampon, mè. Pasti Allah Taala geupeuampon. Soe leubeh meuyum aneuk geutanyoe ngon Rasulullah? Nabi geukeubah agama, aneuk tanyoe jipeugah hai jak beuet. Lôn hai kuat beuet malam nyoe, mak. Lôn hai kuat beuet malam nyoe, ayah. Pakon? Mumang ku that. Meunyoe leubeh sayang neuh keu aneuk ngon ata Nabi keubah, hana göt iman tanyoe, bah. Bèk neupeutheun nyan, meumasalah andreun. Ikah nyak bèk gara-gara trok kah lam donya nyoe reuloh agama ma keuh. Reuloh agama ayah keuh. Reuloh agama ayah tanyoe tanggong jaweueb ma ngon yah. Peuturi agama bak aneuk. Na ayat, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." 3 menit. Saidina Umar neutanyong watée geudeungoe lagée nyan, "Oh, brat goe, ya Rasulullah. Soe leubeh peunteng agama Nabi ngon harta tanyoe?" Peunteng harta. Nyan teungoh uroe kiamat dan meurumpok-meurumpok ngon Nabi. Nyan étna nilai teungku kon hana taseumayang. Meunyoe ureuëng hana seumayang sama sekali, nyan sigeuceuen nan lé Nabi. Hana geukira umat Nabi Muhammad nyang hana seumayang secara sengaja. Malam Isra Mi'raj Nabi begitu neutreun, artinya Nabi pulang daripada perjalanan yang panjang, perjalanan yang sangat jauh tapi dekat dengan kehendak Allah. Watée Nabi ban neuwoe peue neukheun, lheueh neupeugah keujadian Isra dan Mi'raj, neupeugah Nabi geuteurimong seumayang ata geujok lé Allah. Keupeue seumayang geujok geutanyoe lé Allah? Ngat bék rhot lam nuraka, hai syedara meutuwah. Ureuëng han tem seumayang nyan ureuëng bloe nuraka, Teungku. Allah Taala geupeuseubab seumbahyang nyoe geujok bak geutanyoe ngat bék toe ngon nuraka. Soe peugah? Hai droe geupeugah Allah lam Quran, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ngon gara-gara gata taseumayang, akan jiôh gata daripada buet nyang hana galak lom, akan jiôh gata daripada buet nyang ipeungeut lé syaitan. Ureuëng hana seumayang hana jaminan. Meunyoe ureuëng hana geuseumayang, han seulamat geuh, Teungku, daripada fahsya wal mungkar. Sabe-sabe rhot dalam fahsya wal mungkar. Dum ka taseumayang mantong rhot, palom hana, palom hana taseumayang. Nyang keujeuet Allah Taala neupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bak gata Muhammad, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Lôn peugah bak gata Muhammad, uroe kiamat gata na hak tabantu soe nyang galak gata. Tapi na syarat Muhammad. Peue syarat? Bék roh tabantu lé gata ureuëng hana tueng lôn beuh. Nyang teuh hana ureuëng hana tueng droe di Allah, manusia nyang hana seumayang. Makhluk lôn, hamba lôn, manusia nyang lôn cipta, tinggai lam donya, jih han item seumayang lima watée, brok jih ngon Iblih. Iblih han item sujud keu Adam, jih han item sujud langsong keu lôn. Soe paléh ureuëng hana seumayang ngon Iblih? Soe paléh siboh? Paléh ureuëng hana seumayang kah? Di rumoh droe padum boh na? Ladôm ureuëng geujak, "Oh, nyan peutuot sibah ke." Gobnyan ureuëng hana seumayang. Brok that ureuëng hana seumayang tu. Dum na brok ureuëng hana seumayang, brok ureuëng nyan ngon Iblih. Iblih hana sujud keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang langsong keu Allah Taala hana geusujud. Iblih tiga salah hai. Geupeuteubiet lam syeuruga, geupeuwajéb tamong nuraka. Mai tanyoe ka meuploh-ploh thon. Geukheun lah lé Rasulullah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watée uroe kiamat, lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang berani meninggalkan sholat lima waktu, aku yang namanya Muhammad lepas tanggung jawab pada hari kiamat. Nyan hana tho keuneuk bela keu lé. Makanya ngat dekat tanyoe deungon agama. Kayak peue? Allah Taala neukheun sambungan ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Mantong nyang ék cok hasanah bak Nabi. "Liman kana yarjullah," ureuëng nyang mengharapkan bertemu dengan Allah, orang yang selalu mengharap Allah. Kiban hi ureuëng harap Allah? Lam surat Kahfi geujaweueb lé Allah, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Nyan gambaran may yarjullah. Ureuëng nyang harap Allah han geupiôh-piôh geuibadat dan han geupiôh-piôh geupareksa ibadat gobnyan beugeuteurimong lé Allah. Bék gobnyan geuibadat teujadi syirik dalam ibadat. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Itu ikrar geutanyoe deungon Allah. Watée taseumayang na khusyuk peue hana? Mangkiban cara takhusyuk droe, teuh abeuet. Man putra kitab tabeuet ngat khusyuk taseumayang. Meunyoe peureulée keu khusyuk seumayang kan, meunyoe malam nyoe nanti malam nyoe khusyuk na. Kiban cara? Bék hawa neulé keu donya, insya Allah Taala malam nyoe khusyuk. Kiban cara? Nyan nyang peunteng bak lôn, ilôn peunteng kumita cara nyan pih. Ubang ka kudu inoe ya teuh nyoe ka beres bandum ilôn. Tan teumandum. Meunyoe tadong bak malaikat Jibril peugah, "Iya teulok." Na nuraka saboh nan Wailun. Na nuraka Wailun nyan nyang ka beuet-beuet. Na keuh? Bahkan lam Quran, "Wailul likulli humazatil lumazah." Langsung ju Wailun nyan. Soe-soe lé tamong lam nuraka Wailun, nyang kok jai. Kan kiban jai ya. Idroe watée kutimang-timang, droe kutimang tang nai na. Nyoe teungoh kucici tu baju-baju. Ya wakaf. Kira-kira na rôh lam wakaf lôn maka kira-kira wakaf. Idroe puro, ikah kan? Ha, meunyoe kupeugah lôn hana rôh, wakaf rôh ti. Ha, meuti meunan manusia, manusia bodoh. Ha, nyang hana tamaku, nyang hana tho peugah. Kiban ciri-ciri neuraka wailun? Nyoe bang, ayah bandum tasimak bacut teupeu. Dan tanyoe nyang ka taseumeubeuet, nyang ka jeuet keu teungku, bèk tapike ka lheueh, kadang tanyoe phon. Idroe kukon teungku bela-bela klub. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nyang di antara ureueng tamong neuraka wailun, ureueng malem nyang han tem seumeubeuet. Nyan uroe kiamat teungoh hana peue malem-malem droe inoe lam donya. Uroe kiamat neuraka wailun dua. Karena takhianat titipan Allah. Ha, meunyoe ureueng hana beu-o-beu-o seumeubeuet, nyan na neuraka wailun. Ho gurèe-gurèe ka, bèk mita-mita alasan. Bèk teungoh seumeubeuet ka mita jeulamé untuk meukawen. Mumpung cap tan. Piôh seumeubeuet nyang mita jeulamé, na meutateuntèe item pih sinong nyan piôh. Kon ka jadèh item ka leupoh amé tunangan uroe nyan. Paih meurumpok jeulamé malam nyoe meuninggai droe barô ngon soe keuneuk meukawen ngon buah. Mumpung tan ka kapreh trok watèe kon. Geutanyoe keudroe lé Allah Taala untuk atô watèe nyan, bèk gabuh hana meuucap. Ka han sép meuh jak keudéh u Jakarta, ipat meuh hawa teuma tapuwoe lom. Nuraka wailun, oh maka teulat. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Soe nyang tamong dalam nuraka wailun? Nuraka wailun adalah tempat bagi orang beriman. Tatanyong lé geutanyoe. Meunyoe ka meuiman, pakon geupeutamong lam nuraka? Na salah. Pat salah? Wa lam yuqda biqadaillah. Ureueng nyang tinggai dalam nuraka wailun, kesalahan mereka bukan pada imannya. Mereka beriman kepada Allah, tapi sayang mereka tidak mau melakukan perintah Allah. Ha, nyang keuneuk tanyong nan teupeu. Kabeh tapeubuet buet nyang geuyue lé Allah tanyong, lé Allah tanyong. Allah Taala geupeugah han geubi su'ut-su'ut ma. Han geubi bli-bli ayah teuh. Na ka bli mantong kah? Bèk kajak peugah hana. Abu keupeugah na. Teuka meulakèe sang-sang ata ka kubah. Sang-sang awai lahé kah ngon abu keuh. Nyang hana neujôh na kuat beuet lé. Meunyoe keu ayah kulhok babah thot. Lheueh hék teuh bak tapeulahé kah, óh lheueh nyan hék teuh lom bak tapuwoe kah lam uroe. Sakét, Bu. Tanyoe mak hana tasayang keu aneuk. Aneuk tanyoe jak beuet na, jak meujanjan jak, meujanjan hana. Nyan nuraka wailun deungoe. Menentang dengan kalimat, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Aneuk tamong nuraka ipeugah droe meuiman ngon Allah, tapi ma han item hormat. Tamong nuraka wailun deungoe. Lé ma ngon yah nyang geupeugah droe meuiman ngon Allah, aneuk geutiek-tiek boh hana ituri agama, nuraka wailun deungoe. Man le that peue kah? Aneuk yatim na lam gampông han tatem santôn, nuraka wailun deungoe. Walaupun ka tujoh goe tajak haji, neucok Ka'bah, neujak keu neupuwoe rumoh droeneuh. Ngat tajak u gampông droeneuh teuh. Bèk tajak pham agama lagèe galak geutanyoe, ha, singgu. I Nabi neupeugah, "Utlubul ilma minal lahdi ilal lahdi." Nabi neupeugah, "Tarkul ta'allum min kabair," han tatem jak beuet desya rayeuk, bit han tajak beuet. Tanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi. Tajak beuet han tatem, sedangkan peurintah jak beuet peurintah Allah. Allah Taala nyang yue jak beuet geutanyoe, han tatem jak. Nuraka wailun nanti pada hari kiamat. Nyoe keuh nyoe nyang geusampaikan lé Rasulullah di antara nyang geusampaikan. Maka nibak malam nyoe, sebagaimana janji lôn deungon ureueng droeneuh, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, kadang-kadang na kesalahan dan kesilapan. Terima kasih kepada Gurèe Azmir nyang ka neupeurunoe lôn jameun, kepada Abon nyang ka neubri kepercayaan keu lôn, dan kepada mandum gurèe-gurèe nyang ka neubri kesempatan kepada lôn. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe mendapatkan nilai di sisi Allah, neupeuampon desya geutanyoe lé Allah, neupeuampon desya ureueng syiek tanyoe lé Allah, dan mulai malam nyoe tameujanji di hadapan Allah. Semoga Allah Taala akan neupeutrok janji geutanyoe, artinya neupeumudah urusan lé Allah. Semoga kita nanti pada hari kiamat selamat daripada titian siratal mustaqim, diberi kesempatan dan kemuliaan untuk masuk dalam syurga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.